A zia maw le guai, halleluiah, halleluiah. Awng len lo dia maw tawh. Kikhawm sim cih zong om thei tuan lo. Lungdam khinkhian cih zong om thei lo ai. Kuamah thei lo kala minthang cih zong om thei lo. Tua le tua bangbang hi mai ven. Halleluiah. Ka puan ka kilawmna guai. Zeza ke. Hih secretary pu in ah, hiah Pa Pau in ah hong pian kei bek hi kei ka lawmte zong a na piak uh hi in ah. In ah kei nuam mahmah hi dan crusade ka bawl zawh ka silhcilna hi pah lian in zong ka Facebook khawng en le cin mu ngei lo ding na hi vua hi dan. Ka silhcilna hin lungdam mahmah ing. Kilawm hoih, hoih pah amah a khaina hoih in kilawm le lai ve. A puan in sai lo a khaina in a sai hi in ah. A hiang den a ka kithawi le pen nektai ka thuah le kituak lo ahih cianga, e hei cin, kei a mangngilh maw, amau a mangngilh maw cih kan kik sawm kai ve. Hih thu kan lai ding hi. Kituak nai lo, cing nai lo ai ve. Tua hi mawk in ah hong balai dan uh hi tuak. Lawmte, love gift 9000 kipia ahih cianga a simkhial uh maw, kei a khial zaw maw? 9000 ci bel lem bel lo ahih cianga. Ken bang kat uh ai maw le. Tua thu hi cih phot ni in ah. Lungdam hang ei. Tutung kem ka naupangte, i lung a dam hia le naute? Kei a speaker, a thugenpi ka hi hangin ah, a lamdang mahmah khat om ai ve. Kei hiah Sia Paute tawh, hiah worship leader siate tawh kithuah in ah. Ken ki-apna sam leng kuamah kap nuam lo uh ai ve. Ka lawmten ki-apna sam le kap se uh ai ve. Ka heh suak a ciak kei lo, hong kiu phei ding kai maw. A kap lo teng hi ta. Hi se in ah. Kei a thugen ka hi hangin ah, siate hang mah in ah, a kilawhcing hi ei. Halleluiah. A masa tangvalno pawl pen a piahtana mahmah khat om ai ve. A gupna thu sang nuam lo zong in ah la ngah lo uh. A khitui a luang nuam ta zong a la thei lo. Vai peuhmah kihawm thei lo. Koici peuhmah dih. I la ngah lopi mah la khitui luang thei lo. A la tuat kawmkawm in ah, cih dan a, a Jesu i phawng nop hang a la ngah lo ahih ciang a. Zong na kikhawm zel sam ding na hi ve vua. Pawpaw sam a maw. Halleluiah. Lungdam hang e. Tu zingsang in ah, thumapi themcik khat hong gen nuam ing. Efesa lian 5 a neu 16. Tu hun pen hun hoih lo hun ahih manin na hun neihte uh a hoih lamin na zang un. Cih pen biakinn hong kikhak phet lian in ah Topa'n hih kammal tawh tha mimal kim hong pia ciat hi. Amen. Hun hoih lo hun hi ci ahih ciang a, hun hong hoih lo takpi ngei mah in ah tu dong mah hong hi mai in ah. A hiang, kei sung pan Topa'n bang dan a tha hong lasak hiam cih leh, a khuahun thupi kei a mi in sai zaw hi. Khuahun hoih mahmah in a mi hoih kei leng lem tuan lo hi. A khuahun a hoih lo hang a mi hoih peuh leng lem lel hi ci in ah. A khuahun sang a mi thupi zaw hi. Khut beng a Topa beng ziahziah ni na guai. Tua ahih ciang a ken biakinn hong kikhak lian takte April ni 7 pan a ka biakinn uah giak lian ka zan puan khempeuh a vek a, datbu Lai Siangtho teng a vek a khin phei in, ko khuata hi lel ka hih ciang uah loudspeaker thum biakinn khum dawhna thuah in ah. April ni 7 pan July 13 ciang giakin zingsang nai 4 le a lang panin ah nai 6 le a lang ciang Lai Siangtho sim hanthotna nei. Zo dektak mahmah ing. A Lai Siangtho zong in ah Pasian in ah thupha hong pia in ah lawhcinna lianpi in ka pawlpite hong lungdam hiang upate in ah taubel khap 12 khat le song pahtawina hong pia uh in ah hong hawh leu cin uisa khong huan na le hang. Didi lai zang. Tua hi in ah, tua tungtawn in ah, khanlawhna hong piang ci ni, kuamah biakinn kikhawm thei lo ahih ciangin tua leh Topa aw khat ngah ka hi ve. Na khua, na leitangah, na mipihte kiangah gupna thu nangmah mah in gen inla, nangmah mah kisukhia in, nangmah mah in piakhia in hong ci in ah, piakkhiat ding khat hong suak in. Nei laitak khawng, i pusuah theih lai khawng, lai-ip khawng sanga khutbetna tawh nong muah laitak khawng uh piakkhiatna khawng suak le bel a dan om in ah, pusuak thei lo ahih ciangin ei zong koimah ngahna nei lo ahih ciangin neih loh laitakah piakkhiatna suah pen lem het lo. A suakta zong a om lo takte cin kei zong Aussie pana kong ciah cianga Yangon a Shenandoah ka lei ka zungbulh tua teng 7 le a langa ka lei hin. Tua le ka nai tua ka zat lo a ka hi ci ko hin. Ka zungbulh bang hoih tentan ka piakte nop se ai ve. Ken hi ci piak pah kai ve. Amah tua dinga ka deih ai cianga. A khatna a, a nihna hi, a nihna hi ve aw. Ci kai cianga nuamsa ka lei hina. Thei pah lel nai ve ua. Hite pen khuapi om nai ciang hai lo nai ciang ua maw. Tun tua kizang thei nawn lo. Pekhian siateng upateng an vak hinah hih crusade bawl nading a khaici ding hi ei ci. Tua teng le tua thu kihi ci koih kha nih bang hong hi, kha thum bang hong hi, tua thu kei zong phawk nawn lo. Tua le ka khua va misi khat hong om inah siatenah kikhop om thei lo aite, biakinn kikham in sihmun pen upadi in zong hong anate aite, kumpite in zong theisiam inah sihmun ahi hang crusade danin hong hi in cin. Ken hun zang sihmun na zan han i bang ki-apna sam. Kap ngeingai kei, a misi ka hi zaw maw, a Kha Siangtho lawn khak hi zaw maw, kitel lo. Ka paite simsuk lel phamawh kei. Tua tungtawna khanlawhna hong puang inah EBC te upa khat inah ken 50,000 hong pia ning, sanpiuh beek ahi zong hanciam ni hong ci khat inah, ka tute khat in ken teng khat hong cih takte, hei, hih thu hoih tua kei, ka lupna zanga fan hong kipuak ken zin ci inah, Ngennu khua inn 160 ka phakna lak uah inn 60 sikto, ka maingap teng sikto inah teng 60 Topa'n hong ngahsak in, nungkum December kha ni 2 pana ni 7 ciang in mi 450 in an ne, nek giat gai sise tung. Thangah mahmah ung. Tua hinah lawhcinna lianpi Topa'n hong pia inah, ka khua le ka leitangah kei le kei in speaker sema lawhcing cih pen Pasian hong piak thupha khat hi cinah, kei le kei kipakta a le thangah ka hih maninah hong lungdampih ding na hih munah hong pulak a teci hong pang hi ngei. Halleluiah. Halleluiah. I lungdam ciangin, i lawhcin ciangin zong hong nuampih a, i thanem ciangah zong a na dahte na hih manunah ka lawhcinna Pasian kammal tungtawnah, crusade tungtawnah hong pulak hing mate. Tuate hong, Topan maban hong zomtosak in, 2020 sung peuh mun tampi takah bawl kai ve. Gamlai khuazang bup crusade ka bawl bang pen a khauh mahmah laitak ai ve. Muallum crusade ka bawl laitak bang zong Tedim ngiatah a si om ai ve. Hei, inah kumpite thu mang lo hita se leng a lampipi om kawikawi le laite ci lel in, mi tampi tak tawh kei kilet cih taka kilen kei. A khut hong khak tai cia let loh phamawh. Aw khate len di cia ta man hi cih kei kai cia hi cih kik. I om dan ding om lo ve. Hi cih kik in hi cih leuleu. Lummaw mahmah ve. En khak dingin amah lau ding maw, amah laupi khat en va khak phei maw cih khat in nang nuammawh mahmah ai ve. Tua hi cianga a hiang Pasian in tun thupha hong pia inah, crusade bek tham lo a tuna kem ciang hih lai mun ciangah Topan hong gualzawhpih in, tun zong maban Dimzangah Sawbua, Sawbua bang khuazang bup crusade ding hi ei. Tua dingah Topan maban hong pia to inah hih dan ciang hong gualzawhpih hi cih tua teci panna le thumapih hong gen masa ngei. Topan minthanna tang ta hen. Tuate tuni i kikhop cil ni hi mawk ai takte bang ka gen tam maw cia thu ngen kai ve. Khatvei kikhawm sunsun peuh ki-eu gawp ta dih dinga. Kiphasak phelphal ken dih khawng. Lawmte thanem ta dih dinga. Aina, no migilo pawl khawng kici ta dih ding zong kul sesa sa khol lo ve. Tuni pen i kikhop cil ni ai takte lungdamna thu, gospel gupkhiatna thu gen leng cih ngaihsun ing. Hih ei teng kem lut lehang lang pai kim lo ding, hong pai ta leu ci zong an nek zong vai sa mahmah ve. Baih lo ding, ei teng in tawmsan gai lo ding. Tua hi cianga kem i veka lut thei lo hi cianga tun gupkhiatna thu hong gen ding kai ve. Halleluiah. Pawlpi khat peuhpeuh a khantoh nading a zatui a dang om lo. Tampi takte lakah pawlpi khantoh nading a nilan tampi tak om inteh, a hiang tampi takte lakah thu nih om. Pawlpi khat khangto maw, nel maw, limci maw. Pawlkhatte a biakinn khawng gol ngengngang kei, keu pia keu sum om ete kilam zo lele. Aina, biakinn a zuak kik nangawn zong om ai ve. A biakinn hoih mahmah a mi om lo. Tutphah hoih mahmah a tu ding om lo. Sound system hoih mahmah a zang ding om lo. Mi tampi tak om ai ve. Tua ciang pawlpi khantohna i cih pen van hi nai lo, biakinn hi masa nai lo. A sungah a mite. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Tua leh a mite bang ci leh nel thei ding hiam ci leh, nambat khat, gupkhiatna thu a gengen pawlpi, kem mah bawl den, crusade mah a bawl den, Nipi ni zingsang nitak lungdamna thu mah a gengen pawlpi in khatna khangto. Halleluiah. A nihna, worship pahtawina, hih i praise and worship i cih pahtawina pen biakpiakna taktak a i san ciang kikhangto pan ding hi. Hoih tak tuang Luseite pau leh nguntakin na ngaihtuah leh ci. Luseite in ngaihtuah rawh a cih leh ngaihsun in hin thuthuk lo. Nguntakin ngaihtuah rawh a cih takte khuai khuak tui zena ngaihsun ding. Hih lai-a pahtawina worship pen biakpiakna taktak a i san ciang pawlpi khangto ding. Amen. Tua pen hun om kik ciang hoih tak zong gen nuam ing. Mi dang tung nai lo takte koi mi ngakna dingin a dawng nih khawng hih pak ding uh cih dan mi ngakna la cih bang om lo. Ngak lel ding hong tun masiah ngak ding. Pasian pahtawina la sa ding. Amen. Halleluiah. Ei, tua ciangah tun bel no khuapi sunga om hi uh cin, na na zang thei uh cin. Ko khuata lam bangte pen upa kheng lua hon khat om ahih cianga worship pai kei, lawmte a gilvun bang na kei, khua-ul bang kai kei, tui bang dawn kei, kisiak kei, hanciam kei, thu kingen, kitu khin dimdem khit takte upa kheng lua khat hong kahto. Hun kipan ta ni ci mawk ai ve. Na ka kipan nai lo, ko ka kipat uh sawt ta. Hun kipan ta ni zang nawn lo ding. Hih lai-ah worship ten deihtak pahtawina a zat khit nak leh hun a kipan hi ta. Halleluiah. Nang na phat nai kei leh nang a kipan nai lo hi bek ai ve. Tua ciang worship pahtawina biakpiakna i kikhopte na lap kei leh a langbai biakpiakna hi cih i theih ding kisam. A langbai biakpiakna tawh ciah lo ding. Worship lap ngiat ding, tua khit takte i kha ankuangte hong kine thei pan ding ai ve. Khut bengna Topa pia ziahziah vua guai. Halleluiah, halleluiah. Amen. Hei, tua ahih manin ah hih pahtawina le phatna le biakpiakna pen biakpiakna taktak a. Tun a taktak ci leng ken kong thugen ding khawng bang pen kei a hong gen ding hi ta, nang a tawh kituak kei leh zong hehsa na ciah mel zong kithei lo ai ve. Thuzaksakna khawng zong, zak thadah zong na sak mel zong kithei lo. A huam thungetna zong kigen thei lo mai. Mimal nang le Pasian na kizopna taktak pen Pasian pahtawina. Biakinn sung na lut a, na khut lam a, khut beng a, thu ngen a, nang le Pasian na kizopna pen a thupi pen ai ve. Tuate pen agenda ai ve. Agenda. Thuzaksakna, a huam thungetna, sumpi donna, ciah ta ni. Hi na, Kha Siangtho lo sa zong paipai thei le lai ve. Ai na, tua ciang, tuate thupi kei ci keng, thupi mah. Ai ang, Pasian pahtawina le phatna le biakpiakna pen mipite in i theih dingin ah, numei naupang nu le pate in. A mai-a numei naupang teng a diang ding ding hiah, nuniangte pawl den dan, ding dan a tuat den thapai lo de, amau a lam pawl, nupite pawl amau ngeina hi, ci dan a tuat dih lo mawk ai ve. Pasa khat in teci panna khut betna tawh muak ni a cih leh kuamah ding lo. Tangval khat hong ding. Sia, teci pang nung kikhawm thei lo ci pong maw. A teci pang tattat dan a om cih bang hi lo ai ve. Worship ding zong a pali tat a tuam om cih bang hi lo. I vek ai ve. Halleluiah. Khut beng awng ziahziah sin ua le guai. Hei, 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 hei. Zang pah ni maw lawmcin na nu na kibeng kheukheu vo. Na kinak bet dah vo kitelkhialhna uh. Amen. Khai le khatvei ei le ei kiphelkhia dih ni le. Na giate kiangah lawm aw, suakta takin om in, na lungsim siangthosak in na kici vo. Halleluiah. Lungdamna thu ngai ding hi teh, lungdamsa in tuni na kici vo. Lungdamna thu i ngai nuam hia guai? Lungdamna thu na ngaih nop kei leh a ngai nuam lote kinakzak dah mahmah ding hi tawh khawl lo. Lungdamna thu ngai lo min bang gimna a thuak ding hiam? Tua tawh a na tang kigak ai ve. Lungdamna thu na zak nop kei leh lungdam lohna phone teng pai ding, en dai liang pai e. Ka khe kitan e. Ahi na, Mandalay zato a ka gilpi a ding e. Tua teng pai ding, lungdam lohna teng pai ding ahih ciangin lungdamna thu tu zingsang in a ngai ding bilte Topa'n thupha hong pia ta hen. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Hehpihna gen nuam ing ei, tu zingsang maw. Hebru a lian 12 a neu 15. Hebru a lian 12 a neu 15. Pasian hehpihna a ngah lah na hih khak lohna dingun kidawm un. A dangte ah hehpihna huam khak loh na hih khak lohna dingun kidawm un. Pasian hehpihna a ngah lah na hih khak lohna dingun kidawm un, ci ei. Hehpihna pen khatna, hehpihna huam khak lohte pen mawhna tampi tak a neite hi lo. Mawhna tampi tak nei semsem in hehpih semsem ahih ciangin, mawhna tampi tak neite hehpihna in huam lua in ah, a huam theih loh bang ai ta, kihoihsakte huam thei lo. A nihna, hehpihna ahih takteh a khuanazi lak nadinga nei leuleu. Pasian in hong hehpih lel ahih teh cin, ut bangbang a gamtat theih nading laisen kata nei. Aina, thangbawl, nahtang na duhna khehsa maw a cih dana a thangbawl. Tuate in zong huam kha lo leuleu. Nih, aina, mawhna tampi tak a neite hehpihna in huam kha lo hi lo. Nak huam lua mawhna neite. Halleluiah. Ahi hang, mawhna nei ut lohna mun santak kihoihsakna hehpihna sungah lut thei lo, tua limtaka gen ding. Nihna, hehpihna ci leuleu bilbel in thangbawl in ka ut bangbangin ka gamtat hang phamawh kei a cite huam thei lo leuleu. Hehpihna pen bang tawh kisang? Lungdamna tawh kisang hi. Amen. Tua leh Efesa a lian 2 a neu 8 pan 9, tua ei hehpihna sangte na i bulphuhpi pen hi ven maw? Tua hong sim ding ei. Note upna hangin Pasian hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi loin Pasian hong piak khong ahi hi. Note hanciamna tawh a ngah hi lo na hih manun na kisialh nading uh a thu om lo hi. Tua khat leh i sawtsak det kei. Hih i biakinn lui lai-in ah nuniangte pawl hoihtaka amau hong pai in amau tel sinsen le tha la thei uh in ah ka lungdam mahmah in ah a sangsa ban ah maw. Ahi hang hih i gam sungah a kisawtsak mahmah khat tu zingsang in ah phisian nuam ing ei. James a lian 2, Jakob a lian 2 a neu 17. Tua ahih ciangin gamtatna in a zuih loh upna guak pen a si hi. Hih tegel tonkhawm in ah tu zingsang tha la khawm ding hi hang ei. A kammal Topa'n eite adingin sathau hong nilhsak theihna dingin ah thupha a piaksa hi ta se leh ei adingin thupha hong piaksak theihna dingin ah khatvei khutbetna tawh kipsak ziahziah ni leh. Ka pole lo. Na na koi uh na. Zana. Oh. Mial sim ate. Kimu zo na. Hia thulu a kimu hia guai. Kimu mate. Kei ka kimu zo na. Kei hong mu kei leu cin mel mu lo tongsan suak di ve. Khai le, lungdam ei le. Tua gel na lungsim sung uah na na koih phot un la, tun a patna panpan ni. Amen. A thulu pen Pasian lungkim nading gamtatna pha cih. Tua tawh tha la khawm phot ni na. Tua thu hong pai theihna pen Mate lian 7 a neu 21, 23 hi hong gen phot ning ei. A masa in ah Topa Jesu in ah kei kiangah Topa, Topa hong ci khempeuh vantung ki-ukna sungah lut kim thei lo ding. Tua gen pah ni. Zong lai-ah zong ka gensa zong Australia pana ka gen zong a zasa om in cin. Tuate Lai Siangtho sungah Topa a cih nak leh T neu tawh to le T spelling gol tawh to pen van le lei-a kikhai hi cih ka hilh cian det ai ve. Mihing le mihing Topa a kicihnate, David, Elisa, Elijah, mihing le mihing Topa a kicihnate pen tineu tawh to a ki-at. Aina, a nungta Pasian a takte tigol a Topa ki-at hi. Tua leh tunin hih lai-ah Topa, Topa a cih pen banga at hiam cih leh tineu a at loin tigol a at ahih cianga lawkite laikhak hi lo hi cih hong theisak phot ei. Aina, kei kiangah Topa, Topa a ci khempeuh vangam tung kim lo ding a cih takteh, hua lai-a milim biate, lawkite, laipiante, Buddha batate laikhak hi lo inah, ei tigol tawh to a ci, Tuiphum AG, Seven Day RC, pan zet dong. Aina, pawlpi nak tam hi ve hangin. Inn khat, khua khatte bang pen pawlpi inn bangzah pha, inn nih pha ung, tei tuang mahmah ung ci lian hi ve. Baih lo dia hi ve. Unau li pawlpi khat a om, upa kiteel. Ni nih a zo lo hi lian. Zumate pai hi lian. Unau li pawlpi khat a om, upa kiteel, ni nih a pass lo hi lian. Tua hi ciang hi pawl pen, tua hi cianga pawlpi nak tam lua hi cianga tigol tawh to a ci vive i cianga, aina, tua teng khempeuh a vekun tung lo ding bel ci sam kei ei. A vekun kihamtang lak toh ding ci sam kei ei. Bangci, Pa deihna bang a gamtate bek tung ding hi. Amen. Ka lawmte khat piangthak la sa lo ka hih cianga, rapture laktohte na pa dia ka cih leh aman zong tuat kei sam ahi ve. A kilom lak le bel pa ning. Khat khat ai le ngap keng. Ken tun hihte pawl tua dan ang tuat ka. Pawl khat. I khangnote hi vaw, cin ei pawl kisam mahmah thei ai. Tua hi cianga Topa, Topa ci khempeuh vangam pai kim lo ding. Kuate pai ding? Pa deihna bangah a gamtate bek pai ding hi. Tom gen pak leng. Aina, tua a gen kua hiam cih leh i hilhcian theihna dinginah, a gen kua hiam cih leh, khatna, a gen Topa Jesu, hih a pau Topa Jesu. Aina, nihna, bang deihna a gen hiam cih leh, Topa, Topa, tigol tawh Topa nong cih uh hang, kei nong up kei uh leh kuamah vantung gam tung kei nuteh. Johan 5:39 bangah Lai Siangtho limsim mahmah hon khat vangam tung lopi. Nuntak tawntung ngah theih nading lametna tawh Lai Siangtho sung na limsim mahmah uh a, tua na sim uh Lai Siangtho in keima thu mah genin teci pang napi-in na nuntak nadingin nong pai nuam tuan kei uh hi. Aina, Lai Siangtho limsim mahmah napi-in a sim Lai Siangtho in Jesu thu genin a Jesu kiang pai tuan lo ahih manin gupna ngah lo. Tua cianga hih lai-ah Topa, Topa a ci kuate hiam cih leh lawkite hi lo, Pasian um inah Jesu a um lo, a sang lote. Tua leh bang deihna gen hiam cih leh, kei nong up kei uh leh kuamah vantung gam na tung kei ding uh hi, a ci ahih maninah, Pa deih banga gamtatna pha a gen pen Jesu Honpa le Topa na sanna ahi hi. Halleluiah! Halleluiah! Khutbetna Topa pe ziahziah vo. Pa deih banga a gamtate bek vantung gam tung ding hi a cih lian takteh, tampi takin a hilhcian takteh, nang leitung gamtatna pha a gen hilhcian pah hi ve. Tua leh tua dana gamtatna pha gen hileh, Mate a lian 5 a neu 20 ah, Pasian deihna bangin na gamtat nop uh leh thukham a zuite dan ci lo, thukham zui a hilh a siate dan zong ci lo lai, a siate sangin na hoih zawk kei uh leh ci ve. Kuaman Pasian mu lo ding, tua nang ngap maw? I lawmten kal khata nih vei antang, en ni khata thum vei duh. Antang thungen na pai hang ai zong i ciak uih li khawng vat khin. Hoi. Antang thunget hi lo, an ne khak thunget. A tua zong bel baih tuan sam kei. Aizawl ah Sia Lal No kiangah, an ne khak thunget hi ka ci leh, baih tuan kei tua zong a ci kei dan a. Kal khata nih vei antang, sawm a khat a mana pia, a leitawi pawl hi lo, a pia pawl. Tuate bang ci, lungno miksi kau phe that lo. Lam a pai uh takteh, miksi a si khak loh nading uh a kun khiankhian a a pai. Tui a dawn ding uh takteh puan tawh khaih in tua lungno le tui a dawn khop loh nading uh ah a kikem, gamtat a kikem mahmah. Tua bek hi lo, Topa Jesu in mit tang khat tang khat, ha tang khat tang khat kithuk kik ciatciat ding cih law pen hong bangci kicinsak. Na pang langkhat hong kibelh leh bangci ding? Suangtawmin deng ding ci lo, a langkhat zong dawh ding. Ei pawl hong kibeng ahi lo, Facebook ah a kawi khat hong kici zong pen nang zong kithei o a ci suk ve a ci. Hoih tuan sa mahmah keng e. Na puan sungsilh hong kinget leh bangci ding? Pe ding zong hi lo lai, a tungsilh tawh pe ding. Galkapten pidawta ciang pawtang suaih leh ciahpah vingveng ding ci lo, a vala dimzang ciang zui lai ding ci ei. Tua dan hi na, tuate na ngap leh Topa Jesu in bangci a galte a dinga thu ngetsak ai ve. Ai na, en ei a ding zong ngen lo. Tua hi ciangin ah Pa deih banga a gamtatna pha a gente pen leitung gamtatna pha a gen hileh ei teng laivuan bang hileng lungsim gamtat kampau nisimin laivuan gong thu a kia i ve. Ong ci lai ni, tuak kia ci phot ni. A ong bang hi ta leteh Isaiah 64 a neu 6 ah na hoihna khempeuh ong kholsaksak sam e, hoih lohna teng bek hi lo ve. Sumpi khia ei, 50 lai khat ciamteh. Ai na, zingsang thu ngen paisa mei a thawhang hangin ah khia suk ciamteh. Tua khit takteh bang hi leuleu. Sawm a khat zong khia bang, migi ei, lungduai ei, thuman ei, zatep kei ei, khaini muam kei ei, zu ne kei ei, ong ciapteh saksak in na hoih sunsun teng ong kholsak takteh bang cia pha Pasian mai-ah beel puansia tawh kibang hi. Halleluiah. Mi mai-ah bel beel puansia lo. Zatep khat sang a tep lo pen beel puansia lo pai ve. Ai na, Pasian mai-ah Jesu kihel lo peuhmah gamtatna pha na neih pen beel puansia ci le lai ve. Tuate kinak zo nawn lo. Langkhat, pang langkhat bet a, langkhat dawh laulau ding la kiom khol lo. Ai na, hei, tua cianga Pa deih banga gamtatna pha pen leitung nang mitmuh gamtatna pha, antanna, thungetna, gamtatna hoih teng a gen hi peuhmah leh leitungah khat zong a zo om lo. Mi that ken a zuihak na guai. Zuihak lo. Mi that in zuihak zaw ai ve. Mi that in cih khat thukham na om le baih diam in a ngawng dawh dih kei ven. Ai na, ute naute, gamtatna pha na cihcihte uh pen a nop tata teng ai ve. Mi that ken a zuih nop mahmah ve, that in a zuihak zaw ve. Numei pasal mawhna bawl ken tua zong mel hoihte bek a vaisa hin ei pawl. A tua banga a lem pahpah hi khol lo. I mel a kimuhte kha gal dosa. Naupangte nong muh le kap hi ven. Deitang na kithawi kei hanga, na vak to hanga kuamang nuhei kikeu lo hi ven. Siang gen mai leng. Hoih, kipuah theih tawpa nang le nang kikap kei a, hun nuam khan na ci hanga, comment ngah lo. Nu Niang in hong ana ai cianga a nuai-ah, hoih ci a ci, lungdam luai ngei, ci sak hi ve. Khat bekbek tua zong. Tua pen kan leteh, hoih hong sai lo, hong ana man ai ve. Man pian mete lawm cin a nu na kiveng uh ai. Tuate gamtatna pha i cihcihte hong gen lailai, hong gen lailai ni ngei guai. Eite gamtatna pha cihte pen ka tuattuat le gamtatna pha na hi lo ai ve. Hih i naupan hong ding pak sing lo le boih na dinna. Hih i naupa zu nene khat ahih cianga tun Jesu hangin hong zu hong ne nawn lo ahiteh ei tengin bang ci ding, gamtatna pha a ci i ve. Ne nawn lo ahiteh gamtatna pha hi lo, gamtat loh pha hi phot. Ne lo hi ven, gamtat loh pha. Aina, zatep lo ahiteh gamtatna pha hi nai lo, gamtat loh pha hi phot. Gamtatna pha cikte hong hi ding, zu ne lo, zatep lo, khaini muam lo a hong om khit takteh gilkial khat a dinga gilvahsak thei khat, khuadam khat a dinga khualumsak thei khat, Khazih a dinga hong kawlsuante bang hi ding, gamtatna pha hi pan. Zu ne lo, zatep lo, khaini muam lote pen a zian hi phot. Gamtatna pha hi nai lo, na tu. Lungdam ei. Zu ne lo, zatep lo a khaini muam lo a na om pen gamtatna pha nong la nai kei uh. Nu gil sung pan zatepsa lengkhia na mun a. Zung khamsuk vauva ve. A khut a khaini khat hong humsuk te ta ei, kua bat lak hiam aw. Nu gil sung pan zatepsa khaini muamsa zu khamsa ni suak khen a. Zu le lo zatep lo a na om pen gamtatna pha hi lo, kihoihsak kha dek suai kei o. Mi hi pan. Ganhing zong ban zo nai lo. Vok khaini muam a om na. Si di ven. Khatvei thankik santat kai ve. Thankik a kam ka sak in a khaini ka hensuk uh leh kilum letin ling kekeu in hong nusia pah lian. Thu zong upate zong kisam man nawn lo. Siapa in zong lap lo. Pai pah lian. Khaini peuhmah pen piangthak lo sa ka duh lo hi lel ei guai. Kha Siangtho lo sa ka duh lo. Kha Siangtho kul lo, duh lo hi zia. Zu ne ken cih khawng zong gamtatna pha ding a na lak khak leh zui taktak ding hi leng. Ne in sang ne ken zuih nop zaw ai ve. Nupite ni khatin 10, thaw 10 ta nen cih bai lo khat na om le bang ci ding. Na lu na taw leng kei di ve. Tuate leuleu ah na ngai lai vo. Kihoihsakna teng phiat phot dih ni. Hoihna phiat lo ding, kihoihsakna phiat ding. Amen. Topa sung lungdam ngah nuamten kisak theihna pai in nuanak eu lo ve, kei pat hi mai ve. Topa sungah lungdamna ngah nuamten kisak theihna pai masa ding. Hehpihna sungah na lut nadingin. Amen. Tun ei pawl zu ne ken cih pen a zuih hak dan dinga tuatin ne khamtang ding aih cia, koici dia sikan phauh pian ding kha takte ahi zo lo ding dana kihanthawn thawn mawk hi ve. Zu ne dingin hong kiseh le zong heh ding hiang e. Tutung hiah secretary pu hong ding ding. Tukum 2021 February kha hi ta mawk in tuni kikhop cilna ahih maninah kipulak man kei in. Tukuma zu ne dinginah hih gual paninah papi li hong kiseh a, tangval lam pan nga hong kiseh in. Ci peuhmah le za nuam het lo hi, nong simmawhna uh hi. NTBA Association amau hua Sakol lam lamteng NTBA CY a Muallum ah CY tung. Biakinn huang sungah zate ken cih a suan ding uh tela delegate lomtang, pasa lomtang hi sam aih teh, ana sam uh aih cianga tep kei un bel ci sam loin. Biakinn huang sungah mun khat sikkang tawh um sitset, tutphah hoihtak koih sitset, zodial tawh kongkhak bawl. Zatep nuamte lut nading. Kuamah pai kilkel lo. He lua uh ai ve. Tai khakha kei uh ai ve. No guala tuibuk muam dingin a tukum sung delegate matan hi nga hong kiseh a, hong kici le nak he di biangin. Na gamtat pha cihte uh, zu nek lohna, zatep lohna, khaini muam lohnate gamtatna pha hileh hong kiseh le zong heh ding hi lai ve. A zuih nop teng. Mi that ken khawng a zuih nop teng ai ve. Gamtatna pha khawng a haksa dingah kong hanthawn thot uh zong ko a hanthawnte a khial kai ve vua. A haksa taktak pen upna haksa zaw ai ve. Bang hang, tuma kum 2000 lai-ah a si Jesu pen kei a ding hi ve aw cia kap kei a sanna pen khuakbu tawh ki-um thei lo, Kha Siangtho tha ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi cianga up ding, upna bek tawh gupna cih lian pen san hak kisa zaw bilbel ai ve. A gamtatna pha i cihcihte pen gamtatna pha, Khristian nuntakna cia kong hanthothotte zong Khristian nuntakna hi bek kei lai e. Zu ne lo ding, zatep lo ding, khaini muam lo ding, nu le pa zahtak ding, migi ding, lungduai ding, Khristian nuntakna, Christian life, Khrih a tetta ci gamgamin i zuau hi lo. Tuate pen Khristian, Khrih a tetta hi lo. Khrih bata taya, biakna thu. Khristian taya le bata taya om. Bata taya pen hua gala, Tahan gala, Tangphi la kahto le te bata taya hoih mahmah ai ve. Nu le pa zahtakna khawng. Ai na. Ei, amau a nute mai va Kawlte kun ngeungeu hi ven. Ei, phone sum hong pia kei le tutphah tawh deng phei hi ve cin. Tua cianga Biakna thu ahi ve ei kihilh, Khristian nuntakna cih pen Khristian nuntakna hi lo. Zatepna khaini muam ken zu ne ken cihte pen Khristian life hi lo. Bata biakna thu, Christian life taktak pen hehpihna thu hi na, hehpihna nang hong khel ding ahi ve. Halleluiah. Khut beng ong ziazia vua le guai. Halleluiah, halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Amen. Ei, tua ciangah i gamtat pha cihcihte pen gamtatna pha hi loin gamtat loh pha ahi ve. Zu ne lo, gamtatna pha hi lo, gamtat loh pha. Zatep lo, gamtatna pha hi nai lo, gamtat loh pha. Gamtatna pha cik ciang nei nai ta. Jesu na sana na pianthak hi takteh, a zu ne lo, a zatep bek lo bek tawh din khawl lo inah, gilkialte gilvahsak thei, khamangthanga dinga mah pang na neihsa khawng lawnkhia, khua-ul kai semkhia. Tua ciang gamtatna pha hi pan ahi ve. Tua cianga Jesu Khazih in hong it hi, na mawhna hong maisak hi, amah gumpa hi, a hehpihna hangin eite hong hoihsak hi cih phangphang pen bata dangte nei lo ahih manin, tu zingsanga kong gen thu pen bata taya hi kei inah, Khristian taya Jesu thu ahi hi. Khut beng lai vua guai. Halleluiah. Tua leh tun, hi zen ahi ve, gupna thu gen nuam luai ta kai ve. Tun ka Pa deihna bangin a gamta teng bek lut ding hi, ci lian mawk ahih cianga, kua Pa deih banga gamta zo hiam cih leh, mi that ken ciang hi leh gamta zo kiamkiam, a muhdah leh that khin a cihte awk ta. Aina, mi bel mudah denden sam khangin, a hiang muhdah theihna khaici na sungah om ahi ve. I sin cianga i siam om in, sin lohsa i siam om ahi ve. Computer khawng, Mangpau khawng, Kawlpau khawngte i sin cianga kisiam. Hazatna cih khawng i suah tung pheta ong pahpah i ve. Hazatna tentan ka i omna. Ko ka tanu tukum boih la ding hina, kum lina hina, hazatna le vuaihamna hina, ama pen a subject. A kulna. Tuate sin lohsa i siam. Hi lo hia guai? Heh thei maw, heh thei lo? Heh thei in, a hiang kiheh denden sam kei, heh zong sawm thei om tuan kei. Zing ciang nitak nai 2 le a lang pawlin heh sawm ing ei. Nai 3 te khawl ding. 4 le a langin kipan kik ning ei. Om tuan lo. Ong gah khe vat ai ve. Hi lo maw? Tua hi cianga heh theihna, vuaiham theihna, kiphasak phelphalna, hazatna cihte, cikte bei ding, hankuang sung na tunte bei ding. Tua masiah na tut phingpheng la, i ciah kui khawng, sa khawng lutang, buhsih lutang ciahciah khawng na nek lai teng uh a, bei ngei lo ding, tun tawh a om phitphet ai ve. A dim sisetin om cin na kibeng sin uh. Kibeng, a dim sisetin om ci uh. Om maw om lo? A om nang gen lai ning uh, tuak nai kei uh teh. Nu Niangte i tapa zani USA tungta ci ei, a kicai takte. Lungdam siang e sanga. USA zong nidang za hi nawn khol kei e. A hoih lo virus khat om ta ve. Dena cycle khat hong kiap. Aina siamah Cinten cycle 125 thak khat lei ta e. Cycle khawng zong ba lutang sat khapna mah hi lel thupi khol kei ci bang maw. A bat lak uh hi lele. Mawtaw nei ta ei papau ten a ci cia piak ding a ci ve le. Na sungah a hoih om, tua om ai ve. Tun i hoih loh dan i vekin tu phingpheng hi ve hangin. Ya, i vek siksekin. I lungsim thakhat tun kithei leng kilaimang ding i aw. Kinak lai pha mahmah ding, hun manman lo ding. Papa bangin khawl dih maw guai, khawl dih maw hong ci kei dih. Lungmang dih ve. Kha Siangtho in i lungsim khawng hong kitheisak loh pen lungdam huai mahmah ai ve. Tukhawm lenlan khawngah i giate mudah pianpian hi veng. A Lai Siangtho i tawi laitak nangawn zong i lungsim siang tuan kei vaw. I ihmut sung i lungsim siang, tua zong a siang hi lo, phawk lo hi lai. Hei hai keu. Tua thu na theih kul lai ve. Aina. A hoih dan khawngah tu kheu khau se. Suakta takah hehpihna sungah om leng nuam le lai ve. Amen. Mihing kicing het lo hi hang cih nong tel phot lo a, tua kong hehpihna gen pen a lut ngei ding hi lo vai ve. Hehpihna huam khak lohna hih khak lohna ding kidawm un ci mawk hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Siavuanten lungtang etna nei, lungsim etna nei lo. Lungtang etna om, lungsim etna koimah om lo. Aina, Pasian in nei ve. Halleluiah. Tua hi cianga na gamtatna pha khempeuh a gawm cianga mihing mai-ah belpuan sia lo, Pasian mai-ah belpuan sia hi ve. Tua ahih manin tunin gamtatna pha a kicih pen nang tung pan et theih mahmah ding khat zong om lo ahih manin nang gamtat zawh loh khempeuh a gamta zo pen Jesu hi. A gamta zo Pasian mai-ah na ut leh nang kisansan se dah inla, Topa ka lungdam mah si, nangmah belsekpa kei tung man bang. Aina, ka hoihna khempeuh belpuan sia bang lel ei, kei zu ne lo, zatep lo, khaini muam lo a ka om pen mi hampha khat hi lel ingin, Jesu lo san leitungah zu ne lo, khaini muam lo tam lel tak ei. Ka hoihna Jesu aw, nang bek hi, nong cih takte hehpihna tawh gupna ngah na hi ve. Khut beng awng ziahziah va le guai, halleluiah, halleluiah. Tua hi cianga amau zong na heh kei sam ahi ve, hih lai-ah dong ahi ve. Johan 6:10, aw, hua at khial kha ngei, 28 ding hi. 28, sawmnih le kua. Phamawh kei, laih nawn dah uh. Inah, ka Pa deihna bangin na gamtat kei uh leh, ka Pa deihna bangin na gamtat kei uh leh cih ci ahih cianga za nuam nawn lo uh ahi ve. Gentehna in, hua lai-ah zu nene khawng, hua lai-ah a kilailaite kiang khawngah, hei, Pasian deihna bangah na gamtat kei uh leh vantung gam tung kei nu ci ei, ci le bel kituak ahi ve. Kal khatah nih vei antang, sawm a khat a manah a khia. A zate khainite cih bekbek ahi lo, lungno miksi nangawn a that lo. Aina, gamtat hoih mahmahte kiangah ka Pa deih bangin na gamtat kei uh leh ci mawk ahih ciang lawmten za nuam nawn lo inah, Johan 6:28na dong inah, tua ahih leh na Pa lungkim nadingin ka bangci gamtat ding uh hiam, ci-a dong ahi ve. A tua zah val bangci gamtat toh lai ding ka uh hiam, a ci ahi ve. A hiang Topa Jesu in bang ci, kei hong um le uh cin ka Pa lungkim nadingin a gamta na hi uh hi. Jesu na upna pen Pasian lungkim nading gamtatna hong laksak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh a khiatna bang ahi ta, nang gamtat zawh loh khempeuh Jesu gamta zo ahih cianga nang pen a gamta zo hong suaksak na up teh. Hih ti gen lai leng, sang kah lo pia lai ong hi zen nai ve. Naute kiang zong ka gen hi inah, lang simmawh pah kei unla, lang simmawh kei nu cin. Ka laitan pen tan 5 kum 5 ka sim leh gong thu a kia. Ka mel a hoih hanga lai pil lo. Kisuang kai ve. Tua leh ka sangsiapa uh pen anlangte tuan khat hanga kici khat hin, Tedim mualtuk ah a teng hin, ko kiangah sangsiang sem. Tan 5 kum 5 taktak ciangah kikim kei, kei gol zaw lai kai. Kilai leng ken kihta dek lo. Kum 1 sung a uk pen khat vei zong sa lo, ken volel ding kai ciangah. Amah zong kei kiang hong giak inah, ka nih vua nitakte zawl hel lele. Lai sim dek lo. Zawl hel ciah. Ka lup leh ka siapa inah, lawm, na lai bawl ve, na ingsa bawl ve, hong ci. Kei hong kaih mut nak suah lo ciah, sia, sabuai tungah ka thungih pom, nang na bawlsak pak uh. A simmawh hi vet lo ve, kilawm lua hi ciangah. Nang na bawlsak pak uh ka ci leh, aman zong hong nga na sa mah ciah, aman zong bawlsak. A zingte aman man hong pia. Kei a khatna hi den. Lawmte lai sin dinga sang kah, kei a hong sa kah. Tuni hih lai-ah tut phingphengte pen Jesu in a hong sa hong koih ahi ve. Na lungdam le khut beng awng ziahziah va le guai. Halleluiah, halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Ei, tua ciangah mi that ken ciang nang zui zo kiamkiamte, a muhdah le a thatte Jesu bekin zui zo. Jesu pen, Topa Jesu pen gamtat hoih a kisinte a hoih hi loin a ci limlim ama om lo, a sungah a ci om lo. Tua ciangah a paktat numei hi kei, a mawh laitakah a kiman numeinu Jesu kiang kipaipih hi ven maw? Topa Jesu in bang ci, mawhna ka bawl ngei kei hi a citen deng un, ci lo ai ve. Mawhna ka bawl ngei kei hi na citen deng un ci leh a bawl lo teng uh hi ven. Mi that lo, numei pasal mawhna bawl lo, a na tangte hi ven. A hiang Topa Jesu in bang ci, ka nei kei hi a citen deng un cite awk lian aw hoi, i bawl lo hang kinei ei ciat thei in. Mawhna pen a tam bawl, a tawm bawl, a bawl lo kiom, kinei ai ve. A bawl loten zong nei. Tua manin tunin Jesu bek hi i hoihna a ci nuam hi hang. Halleluiah. Tua manin upna pen gamtat pha in hong sansak. Pawlkhatten san haksa, san haksa kei un. Ei gamtat zawh loh khempeuh a gamta zo Jesu hi manin lai hong sa hong koih i Topa hi. Topa minthanna tang lai ta hen. Tua hi ciangin Hebru 11 a neu 6 ah upna bek tawh Pasian lungdam hi na ci pai ve. Tua hi ciangin tua kong gen phangphang pen gospel kici ai ve. Lungdamna thu kici ai ve. Nang lungdamna kigen hi lo, Pasian lungdamna ai ve. Tua hi ciangin ei lungdamna pen ni khat zong a khan lo ai ve. Zingsang kitawng sunte tawm vei hih kik. Lupma tawm vei. Ei a bel a kigen thei lo sumkhek tawh kibang hi na. Ei lungdamna pen bel ti vet lo ai ve. Ai hang Pasian nang tung heh nawn lo. Halleluiah. Tua pen gospel lungdamna thu kici ai ve. I Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tun hiah hih pen kong kawcik dinga ka bawl ai ve. Gol na sa lua uh hiam ah. Mate a lian 7 a neu 13 ah kong kawcik bek tawn un, kong kawcik tawnte vantung gam tung ding, kong tanzau paite hell. Tua tawh khawl lo. Kong kawcik a lampi haksa mi tawm bekin zui. Kong tanzau a lampi bai-in mi tampi in zui. Hong ci lian ahih cianga hih zong hilhcianna masaten hong lungmangsak gawp ai ve. Kong kawcik tawn ding a lampi haksa ci ahih cianga, aina, gamtatna pha mah la haksa sa tek ih cianga, migi ding, lungduai ding, thuman ding, citak ding, za, zu, khaini, tuibuk, sahdah, kunza, bangteng om lai a, tua teng hih lo ding, siangtho sinsen ding, dailen buk nangawn tui minsa zang ding. A siangtho luai ve. Kiniamkhiat mahmah ding, amah kia om ta leh a veisang ngam lo a cih dana. Nak gim di ven. Ko la inn tungah lawn ziahziah lel ve ung e. Numei ta bang a tuamtuam ging kei ai ve. Kam tuam pau. Kidawng zawzen. Kong kawcik a lampi haksa na ci ngei mah ahih cianga tua kisa. Kong tanzau pen a lampi baih ci ahih cianga siatna khempeuh teng a baih ding dana a gen hi ve. Mi thah khawng zong gamtat hoih lo ahi hang, thah hamtang dinga zui ding hileh ol lo dih ven. Gamtat sia zong a baih hi tuan lo ve. A gamtat hoihte a baih hi zaw ahi ve. Na ci uh na. Tua ahih cianga hiah kong tanzau pen pheivah gawpna nga peng kuan cia hong hilh in. A nih a hi lo. A nih a hi lo. Hih thu a khiatna i theihtheih nadingin ah bangci khiat ding hiam cih leh, nambat khat, a kong kua hiam cih kan masa ding. A kong kua hi ding, Johan a lian 10 a neu 9, keimah in tuukhumna kong ka hi hi. Kong tawn lo a kong danga paite guta bulua hi hi. Guta i cih kua, gutapa pen gu ding that ding, kong tanzau pen dawimangpa, kong kawcik kua, Jesu hi zia ve. Thei ta hang ei. Aina, lampi hing, khuavak hing, suangpi hing, lenggu hing, a tuamtuam hong kigen a cia. Tua lai-ah Jesu banga hong kigen, konga hong kigen. Tua kong neu maw gol? Neu. Neu ahih cianga bangci, upna bek ta hi a ci ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Ei Topa, ka hoihna khempeuh zong na mainuai-ah belpuan sia hi lel ei. Topa, hehpihna bek tawh kong vang hong lut ing ei. Kei thalawhna ka hanciam zawhna hang hi kei na cih cianga, a kong neu ahih cianga tanau dang nei lo na hih cianga leng suakin gupna ngah na hi ve. A kong pen tua Jesu hi. Amen. A nihna, a lampi haksa a cih cianga gamtatnate a gen hi lo in ah, Topa Jesu le tua kihohote pen amau hih lai-a khua khat veng khata na ten pikpek dan vua amau a tengkhawm ahi ve. Topa Jesu te innkuan tawh. Aina, tua cianga tuate laka Topa Jesu in ah Pasian tapa ka hi hi, A va cih takteh, nang koi lak Pasian tapa? Na pa Joseph hi lo maw, lettama ai ve. Ka bizu zong ama bawl hi lo maw? A ci khawng na om ai ve. Aina, ka kongkhakpi uh zong ama thuah hi. Ka inn phone niusian zong ama hong hihsak hi. Ci kei. Hi kei ve aw, Pasian tapa hi ing ci ta leh, na nu Mary hi e, khatvei ni zong Tahan ah kithuah to lai ung. Tua bang dana i tenkhop phingpheng dana ngaihsun ta, na ngaihsun lecin. Aina, a na tengkhawm phingpheng uh ahih cianga Jesu pen Pasian tapa dingin san haksa maw sa lo? Baih ding hi lo ve. Tun ken Pasian tapa hi hong ci dihdih zenzen leng hih laite bangin kei lak nge nungte lai ve. Hong ci ding naih ciang vua. Aina, tua mah banga a kongkawcik lampi haksa cih takteh Jesu san ding haksa sa mahmah uh ai ve. Gumpa ding, Pasian tapa dia san haksa lo cia. Topa Jesu in bang ci, kongkawcik tawn un, a lampi haksa sa uh teh. Aina, tua ahih manin haksa sa kei un, kei hong um un, na vunatnate uh, na thukham zuihnate uh, na kihoihsaknate uh hi kei, upna tawh a kongkawcik hong pai un, lut ding hi uh teh a ci ai ve. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah lai uh ai. I Topa in minthanna le pahtawina tang lai ta hen. Kongkawcik sanga neu zaw khat om lai ei. Mihau khat vantung gam a tun ding sang phimbil vang sungah sai ci ve. A kikte a kalau a kia ta tuan kei. Keel zong ta lo. Zawngeu zong ta tuan lo. Topa zong thu a gente uat gen lua sa kai ve. Phimbil vang sungah sai ci ve. Uino khat bek hong ci lel le zong kitel. Thu uat gen lua khat bek kimu nuam kai ve. Thu na gente ci nuam kai ve. A khiatna bang, tung lo lo ding, gamtatna phasuangte vantung gam a tun loh ding pen sai-a gen ai ve. Peter zuk a gei a ding gige ahih cianga, na za lian ahih cianga, khuakbu khat tawh na tuat pah lian phimbil vang sungah sai ka laihsaih. A lai. Khau nangawn zong i nute in khum thei lo a. Hong khumsak o, cingza dih maw? Ci ba dia. Ai a, hih lai-ah Peter zuk in pen phimbil vang sungah sai pen a lem het loh lam khuak tawh tuat lian ahih cianga a ngah ding a dawp vitvetna tua hang ai ve. A la, zi le ta inn le lo nusia nang hong kizui. Aina, phimbil vang a sai khan tawn ta ngei lo dia takte ko bang ngah ding. Ci vive ta hi ve. Tua leh Topa Jesu in dawng pah lian, nong dawnna man ei ci ziau. Mihingte hih zawh lo, Pasian in hih thei hi. Amen. A khiatna bang, phimbil vang sungah sai pen mihing lam pan hi thei lo hi. A hiang phimbil vang a neu hang upna ta hi. Kei nong up leh upna hehpihna ta hi. Ci khut bengna Topa pen ziahziah lai bang guai. Khut lam to sin uh. Hehpihna, hehpihna, hehpihna ci uh. Na ihmut suah a cim dong ka na sungah lut dong khat ve lai. Hehpihna, hehpihna, hehpihna deihtak. A ngaihzaw lai inah hehpihna. Khut bengin hehpihna muak ziahziah vua le guai. Halleluiah, halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Tuate khat gen lai. Hih naupang no khat a puksak mi in a ngawngah an gawisna suang tumpi ok dingin tui sungah tuak ding ci ve. Suang tumpi awh loh zong i lam lohpi. Tui na keng ei uh hia? Tui thawl puak kul lo duh zahzah tan. Suang tumpi awk a tui sungah tuak ding cih pen lam ngei kilkel lo ding ahih cianga a khiatna bang, hih naupang no khat a puksak mi in cih takteh hih lai-a khangno naupangte za khawng, khaini khawng, tuibuk khawng tawh puksak kha lo ding. Cia zong kihilh cian hi ve. Hoih mah e, puksak loh ding hi mah. A Lai Siangtho thusim tua hi lo. Puksak loh ding bel hoih mah. A hiang a cihnopna lian tua hi lo. Ei naupangte gen hi lo. Hih naupang no khat tuivot hai khat a suahte in kei hong suah hi. Naupang no ah hong kigen i Topa hi. Kei hong um lote, hoih kisate, aina, gamtatna a cite, phimbil vang sungah sai a cih mah banga suang tumpi awk a tui sungah tuakpa tawh kibang hi ci ve guai. Ei suang tumpi awk i ut lohpi, i mawhnate pen sai-a gen, suang tumpi a gen ahi ve. Tua cianga Topa Jesu in bang ci, van gik pua gimte aw ka kiangah hong pai un ci ahi ve. A van gik a cite bai a, ei van puak petpat a gen hi lo ahi ve. Vantung gam a tun nading uh a, hia mik si khat om leh pen sik kha ding ahih ciangah hih ci pain a om leh kan lian. Tui le lunglo a dawn khop loh nading uh a khaih kei. Sabbath ni-a aktui lam sanga a gikzaw a pumpi tungah koih lo. Hi maw, aktui a lam om hi ven maw? Tua sanga a gikzaw a pumpi tungah na koih lo. Tuate antang, hanciam, cil a siat ding uh cianga ei a banga hi khong denna suk mawkmawk hi lo. Nap khong ka khong denna ci bang hi lo. Nupite na hun na peuh denna phei mawk. Tua dan lamah uh zang lo, ei dan hi lo e. Cil a siat ding uh takte suang tungah a cil uh sia. Tua suang zong mit tawh a kimu zo lo, suang tungah lunglo om kha leh cin lauhuai ciangah mut phot. Tuate suang tungah cil sia. Tua suang hua pai leh ganhing khat khalum ding aite cin lau leuleu aih ciangah a suang tawi in ipta guang in kun khekhe in koi a khia, tui sungah khia. Tua zata gamtatna kidawm uh aih ciangah Topa Jesu hunte gim lua uh teh van gik lua mahmah hi a cih tua ve. Amen. Zui zo tuan kei uh teh lungno dawn loh nadingin khaih napi uh cin kalau a golzaw khat nawm valh veve uh teh a ci ve leh. Khauh ngel hi lo maw? Zawmah galkapten that hi na cihcih uh Farisaite i mawhsak hang Kawlpi ang pai le ni nih zong tam man kente bungbukhai nute. Aina, tua hi ciangah bai-a gik lua mahmah vantung gam tun nadingah tua zata hanciam in la zui zo lo uh aih ciangah Topa Jesu hunte bang hong ci. Mite tungah van gik mahmah na suan uh a, aina, tua van a puakpih dingin na khut mekawng nangawn uh na tangsak kei, na tang nuam kei uh hi. Mite kiangah pen migitna, lungduaina, thumanna hang ci gamgam in i a gente zong tua zah pi hi lo. I ciangah ngaite zong kikhel vava lo. I zuau. Gamtat hoih le gamtat pha pen ci uh. Deihtak. Gamtat hoih gamtat pha pen. Hoih i sak le i thukim hi a. Ahi zo hi lo hi ang. A thukim. Tua hi cianga Topa Jesu hun cianga, ei, tua ci vo, leivui kilum le sak kei vo, Sabbath ni tang vo, ei, lungno miksi kap he that kei vo cin hilh kei napi uh in a hilhte nangawnin zong hon zo tuan lo, zui zo tuan lo ahih cianga a siate zong kibang ta ahih cianga, aina, Topa Jesu hunte, aw, van gik pua kimte aw a cih takte zui zo kei uh cin kei hong kisuan un. Singlamteh tungah ken hong puaksak hi ning. Halleluiah. Tun bang hong ci ai ta, kei a kisuan un cin Jesu a pen kei hakkol puang nopin zang hi. Tun tua kong gengen pen Jesu a hakkol nangawngah hong bulhbulh kai ve a zang. Hi, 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 cih sin ua le. Hi, hi, lel pha kei umna tawh hi. A zang na. Zang maw zang lo? A zang Topan hong guan ta hen. Na eksian bangin na van hong zangsak ta hen. Natna sangin a damna zang lo maw zang lo? Zawnna sang hauhna zang pah hi ven. Amen. Kitottonna sang kilemna zang zaw hi ven. Halleluiah. A zang hakkol tu zingsang a te bang hong guan ta hen. Khutbetna le onna tawh kipsak ziahziah vo hei. Topan minthanna lak tai ta hen. Amen. Ang peito lai aw le lo. Khat, ei. He. Tua cianga tun hih i buaipih pen hi ai ve. Ei Efet a lian 2 dena ka Lai Siangtho sim le Jem a lian 2 hi ahi. Ina, hih lai-a upna hangin hehpihna tawh gupna kingah, ei hoihna hang hi lo. Hih lai-a pen gamtatna pha om lo upna na si hi. Hihte gel pen tuiphumten tangtawng peka i sawtsak det kei ai. Kisut. I hoihna hang hi lo hi, hehpihna bek hi. I hoihna hang hi le mite kisial ding hi. Efet pawlah ei pawl lam. Nuniangte pawl. Hei, hei, ci ko khawng diang kei. A hianga hoih zo den tak lo ih cianga papi kipilsakte pawl in na lamlam hangin na gamtatna phan zui kei e cin Efet tong deng phei. Ko zong na hoih zo khin den sam lo kai ciang ua tawm dawng tuam. Aina, hih tong buak mit leuleu. Hihte gel pen a nih a lut a, a nih a zang a kongkawcik a na lut leh ta lo. A lut a zat dan na siam a, a gawm dan na siam leh kongkawcik a tan gupna ngah ahi ve. Aina, hih i meite pen a pu le a ma om ahi ve. Mei nangawn a nu a pa om hi na, mihing bek ka sak leh. A pu le amah gawm thei leng tang, gawm khiat leng sawt. Hihte gel Ephet le Jem pen na gawm theih leh kongkocik ah lutin gupna ngah, na gawm thet kei leh Jesu um sungah bel om in ah, aina, sawtin ngah lo. Makai khawng sem, lamlam diangdiang, aktui ne a sui kha lo ka cih thu ai ve. Bawhlung sui ding kidiang chengcheng. Aktui bang ne kei, a suih dingte mah kidei lo. Gawnga tua ka gen leh a sum kempau, mi nuih khitte nai lang khawng tuam nuih mawk. Kikhop tuate ka dot leh, Tungzang a tua dan khat sin kha ing ci. Hong vaikhak vial uh, aktui tang nih ne ka dian thekthek leng deih lo maw. Tena pakamte pawl hi diai ve. Kha mangthang a ding a cih pen hehpihna i lut kei leh pai kha lo dih maw. A pakam a cih bel i pah lian sang pai thei pen hi te cihna hi. Tua hi cianga, aina, hih gel pen tun a bulh ding hi ta hi ve. Tua hi cianga, hih lai-ah Ephet upna tawh kongkocik ah kilut. Hih lai-ah upna le gamtatna, amah upna bek tawh gupna le gamtatna pha, hih upna, hih gamtatna, gamtatna pha tawh thupha mei tungah thaman, lukhu hawmna. Gamtatna pha om lo in upna hi, upna in a si hi i cih takteh, um dingin i gamtat zong hoih ding, tuate gupna. Hih pen kilawm mahmah in hi lo ai. Hoih mahmah in hi hiuhiau in hi lektakin hi lo. Tahu mai ve. Aina, kilawm mahmah, i gamtat zong hoih ding, upna zong nei ding, a kigawmte gupna. Tua pen hehpihna sungah lut vet lo ai ve. Upna hangin hehpihna bek tawh gupna, nang hoihna hang hi lo, tua pen kongkocik ah kilut in, i up banga gamta ding pen a kong sungah zang dingin piangthakte hih Jem tawh a nungta ding hi cih hi ei guai. A kipel theina le tentan hi lian lo ahih manin ah Topa in hong hopih ciat ta hen. Amen. Hia biakinn kongkhak tung panin ah Ephet tawh lut dingin ah kei hoihna hang hi lo hi. Aina, ka hoihna khempeuh zong belpuan siang hehpihna hang bek hi ci-a Ephet tawh kong sungah nong lut takteh, hih lai-ah upate siate bang suang hiam cih leh, i upna le i gamtatna kiton ding hi ci-in hih tengah pulpit tungah suang kik. I upna le i gamtatna pen na gupna kongkocik ding hi lo in ah, i up banga gamta ding. Amah Jem a lian hih 17 hi ven maw? 16, 15, 14 tengah en leng, mi khat a gilvah hen ci napi-in an na piak kei leh, ken tun no teng an hong pia leng gilvah ding hi ci upna nei ka ve. Ka upna tawh vah lo vai ve. Aina, ka upna tawh vah lo. Bang kisam, gamtatna, na gil uh vah hen aw, buhsih lutang cia li khawng khuk phei. A tam zong kul lo. Zawngtah tang li khawng tawh. Gamtatna tawh a tonte vah pan. Mi khat a khualum hen ci napi-in puan na piak kei leh, aina, puan pia leng lum ding hi cih ka upna tawh lum lo, i piak gamtatna tawh. A khiatna thuthuk kei ve, guai bilbel ah. Bang ai ta? Piangthaksate aw, hoih na sakte uh, hoih a sa in nitum kei unla gamta pahpah un. Hoih na sak uh na gamtat loh uh ciangun hoih na sak uh a si hi. Tom gen leng, zingsang nai 5 biakinn ah thunget hoihsa maw, hoihsa lo? Hoihsa. Ngenpa i pai leh hoih na sak hing. Hoihsa nget loh pen hoih sak si. Sawm ah khat a man a piak ding hoihsa, hoihsa na piak pah leh hoih na sak hing. Hoihsa kei a piak kei loh pen hoih sak si. Aina, cimawh genthei huh ding hoihsa, hoihsa huh pah pen hoih na sak hing. Ei piangthaksate pen hih upna le i gamtatna a ton ding hi cih Topa Kha in hong hopih ciat ta hen. Hih lai-ah upna a gengente pen i up banga gamta ding hi-in ah, pi vantung gam tun nadinga upna hi lo. Peter zu tui tung a pai pheina pen na up leng pai in cin, tua pen vantung gam tun nadinga upna hi lo ai ve. Aina, Lazarus a thawhkikna pen bang ci-a Topa Jesu in ah, na up leh Pasian vangliatna mu ding, vantung gam na tung ding ci lo, nuntak tawntungna na ngah ding ci lo, Pasian vangliatna mu ding. Nungzuite in zong thu ngen hi ven maw? Topa aw, ka upna uh hong liansak in. Aina, vantung gam tun nading upna hi lo ahi. Dawi a va hawlkhiat vial uh leh tai lo, cina thu a va ngetsak uh leh dam lo ahih cianga ka upna hong liansak in. Tua pen hih pen, hiah Siamah Cinte khawng Lai Siangtho sang siaite na dong leu cin, kei zong, min zong mi ka sinna cite, kei zong ka sinna, hih pen living faith, hih pen saving faith, hih pen gupna, hih pen belief hi-in ah, dawite nangawn in um in ling hi. Hih bel vantung gam tung thei lo, ngah ding om lo. Ai a upna mah a gen a, dawite in zong um a ling ci-in ah, hih pen King James ah ka et vial leh bang om hiam cih leh believe ci-in ah. Hih bel ngah ding om lo. Hih lai-ah bel na up banga kalsuan ding cih. Hih tegel a kigawm khop teh kongkawcik ah na lut leh aktui ne a sui kha lo bang ding. Aina, Halleluiah na cih leh mut puak a cih tua. Amen. Alu a cihna. Piangthak ta kei long kici thei le lai. Aina, na kilawm hi Topa a khiatna bang mut puak cihna. Hehpihna sungah lut lo. Gamta zo mahte long kiphasak sawnsawn ding hi lai. Tua hi cianga tunin hih lai-ah pen i upna hangin hehpihna tawh gupna pen hih faith tawh khamuanna. Halleluiah. Tua dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 Tua hi cianga hehpihna limtakin i san nak leh na nuntakna hong kilamdang ding hi. Amen. Mi khat pen sikanin hong khel lo, thukhamin hong khel zo lo, hoihsa loin hong khel zo lo, Pasian hehpihna in hong khel zo hi ci. Titu a lian 2 a neu 12 pan 14 ah Pasian deihna bangin i gamtat theihna dingin, Pasian deihna bangin i nuntak theihna dingin hehpihna thu in eite hong hilh hi. Sikanin hong hilh ci kei, thukhamin hong hilh ci kei, hoihsa loin hong hilh ci kei, hehpihna in hong hilh hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi cianga Roma lian 6 a neu 15 ah eite pen thukham i uk hi nawn loin Pasian hehpihna in hong uk hi. Zu ne kei o hong kicih manin a ne lo hi loin, kei zu thawl khat ciangciang tawh ka nuntakna kituak kei, Pasian in kei hong deih lo hi ci-a lungdam takah a gualzote ihi hi ci a ve. Halleluiah. Khut bengin kipsak ziahziah vua le guai. Halleluiah. Sinai mual, zenzen aw. Olive mualah James, Johan, Peter, Topa Jesu in paipih to. Vantung pan Elijah le Mosi hong kumsuk. Aina, Peter zu in tua lai-ah buk thum lam sawm. Mosi a ding buk khat, Elijah a ding buk khat, Topa a ding buk khat, buk thum a lam sawm le vantung pan buk thum a lam sawm pen amen kipia lo. Lampau le cia a sing kikhiat suk lo. Bang cia Mosi buk tawh, Elijah buk tawh, Topa buk tawh kikim thei lo ding. Hih in ka it ka tapa hi, ama thu thu ngai ding. Mosi buk a khiatna bang hia, thukham gamtatna. Elijah buk a khiatna bang hia, prophet vangliatna. Hih in ka it ka tapa hi hi, hehpihna, tua ka gen phangphang hehpihna. Hehpihna tawh, vangliatna tawh, thukham tawh kikim thei lo ding. Hehpihna in thukham le vangliatna, gamtatna le vangliatna uksuk ding hi, a ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ka genteh dan ding thei pak keng inah, no teng li, hih teng pan li, hih gual li teng pai sin ua le. Tai mai bu, i hun hawm tho. Ya, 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 tai mai meng, ding. Kei zong den pek a ka din hi. Hih teng inah nuntakna siangtho a vek vua zo. En gamtatna mah ci pahpah i teh, ei theih dingin ci ziau ni, ken bel zu ne lo, za tep lo bel gamtatna pha a ci dek suai lo. Gamtat loh pha. Aina, gamtatna pha i cih cianga piakkhiatna khawng sawm a khat khawng teh, cimawh genthei khawng nong huh ziahziah uh cianga gamtatna pha hi panin. Zu ne lo, za tep lote gamtatna pha hi lo, a hian hi lele. A hiang no cih note na theihtheih nadingun hong gen ning. Hih tengin zu, za, khaini, tuibuk, zu, an san a gial, a kang, deidan nei lo. Deidan nei lo. Uh inah, a hiang, a vek siksek vua hong zo uh. A vek vua nuntakna siangtho hong zo in a zawh dan uh kibang lo. Hih pan bang ci zaw hiam cih leh, amah pen galkap lui khat zong ahih cianga. Cia cak e. Sikan nei ngiat, voksa khawng duh mahmah taleng ne lo. Buan mana bel papi khat ka dot leh, voksa na tang hia, ka ci leh, kei tan a sial hi lai zang e, hong ci. Amah pen galkap lui khat zong ahih cianga, za khawng, khaini khawng, zu khawng, tuibuk khawng, kunza khawng pen sikan ngiat tawh hi lo ding cin. Galkap lui citak vang lo, tua ciak thei mawk ai ve, hih khawng zong na om uh hiam ah. Hong tuntung uh kum khat kum nih sung bang zingsang nai 5 tho inah, ahi ding om tak e, a bu tu bul inah kong gakin ding lenlan kei mawk uh ai ve. Pai le zong hi ci pai latlat lai kei mawk ai ve. A zongsang lua ahih cianga amah pen sikan ngiat tawh kua Kha Siangtho kua bang lengte zong hi nai lo. Zo ceca. Hi bel sikan zong hi se lo inah hoih sa lo. A upa khat zong hi sam ih cianga bang le bang le a chairman khat zong hi sam hanga, a lai-atpi khat zong hi sam le pastor khat zong hi sam hanga, aina ai kei le evangelist khat zong hi sam hanga, bang ci a hausa khat zong sa te khat. Pian a kikem khiu khe ve van de ye. Hei. Khu latlat kei ding a hua khawng te vang om lo ding. Tuate zu ne leng zong i gilpi khawng te zong kituak luai tak te hi bel cin. Hoih sa ngiat lo a zo ai ve man. A khuak buin hoih sa lo. Hih ding hi kei cin. Hoih sa lo. Ko zu ne ne za teptep khai ni muam na cihte khawng zong hoih sa lua kihi hi khol lo mah ai ve. I tha om ding hi cia kine hi lo ai ve. Za tep lek i tuap hoih ding hi cia kikhutsuk hi khol lo. Zu ne lek i khu i mit khu bawk ding hi ci khol lo. Khu leklek ma hanciam taka kihi ai ve. Lokhe kikin guang kik hi lai ai ve. A hoih lo lam khawng no hi la kul dek suai lo ko thei lua. Tua cia man zong hoih sa lo. Hi bel a zu a ne nuam ta zonga a gilpi leng khe di tai cianga a lua tawh leng ding. Ai cia a cian ma zi tawh kiteh nawn loin Kha Siangtho zong hi lo khawl lo phamawh. A hiang a sih dong a ne kei om veve te hoih veve sam lo dia maw taw. A sih khit teh a lukhunga khamval a koih lai bang om zen hi ve. Mumun mahmah kai ve. Hih lina bel Pasian hehpihna tawh i gen phangphang Pasian hehpihna tawh gualzo inah. Aw, kei pen zu ne lo, za tep lo, khai ni muam lo khata ka om theih pen ka kiphatsakna om kei. A ne om a kei ne lo a piang pen Pasian hehpihna hi. Ci le lai ve man. Amen. Hanciam se lo. Hanciam lo sa zo ai ve. Titu a lian 2:14 a nuai a tawpna pen a en leng bang ciam ci le. Pasian deihna bangin i gamtat theih nading pen Pasian deihna bang hi kei. Tua ahih manin gamtat hoih gamtat pha ding a lawpte i hi hi ci. A hanciamte ci lo, a lawpte. Kikhawm mawk cia ciang tawn khat tawh delh kei a kikhawm hi lo inah. Nai 9 kikhawm ding pen 8 le langa pai kei ta. Aina, khutlam vo cih ciang mah lam ngeingaite hi lo inah. Tek cia, biakinn a tun nak le khutlam dinga, awng dinga, khutbeng dinga, kei a kigingsa hing. Tua hi kei le biakinn a ka hih ding om kei, meeting hi kei. Aina, biakinn khawng tut ngilh ngalh nang hi lo ve. Meeting hi lo. Sigal hi lai zang lo. I hih ding peuhmah zong om lo. Pasian phat nuam lote zong ciah theih hi mawk ai ve. A taktak ciang na zak dah duh ka ci na hih ding om kilkel lo. Ciah theih. Lamka EBC te kiangah ka cih leh cih zawzen thu i ngai nuam sam kei ding mawng ci. Pasian phat nuam lo, khutbeng nuam lote peuh na hih ding om lo, ciah theih. Ciah theih ahi. Hih ding om lo. Ka cih sam cia thu ngai nuam a. Hawl khe zawzen ka. Ai amau bel dan bilbel. EBC te cia khutlam cih khawng amau zang ngei loin na khut uh lam vo ka cih le bel hong lam leuleu in khia vo ka cih masiah khe nawn lo hi leuleu ve. Tua ken mangngilh kha. Ei bel siam lo tan kingeina seng a khut siangthote lamto sa in na min siangtho nang na lian hi. Khawng bel na khuankhuan maw. Khutlam vo cia sawl zawh thu tei lo, khutlam nuam ngiatin sawn ta, hehpihna in sawn hi ta ve. Amen. Zuza khaini cihte khong bel aman nuam taka hua lai uisa tawh kimeh zuanza phamawh sa lo, nuam taka amah gualzo. Bang hang? Hehpihna nuai-ah gualzo. Tua leh a vekun gualzo veve napi in gualzawh dan kibang lo. Siang gen mai leng hih lai-a sikan tawte le hoihsa lo a kikhelte peuhmah pen kiphatsak ngiat ding. Hih lai-a hehpihna tawten pen hua a nunggual a zukham kei a naptolh kei a hong tu khat pen guai cin a et kawmkawm a la sasan a khitui bang na luangluang mai ai ve. Hete pawl a ding khat vei kem bawl le Topa aw cin hehpihna. Hih lai-a sikan tawte bang na henkhia la pualam na lawnkhia vo. Lungdam mawh 25 ni bek a tua sagu ding ang pai khong deih kha ngei. Pawlpi sum mah nawngkai tutphah tuahtuah mah zong nawngkai na, mandat lamna tawh nawngkai na. Ci mai e. hehpihna nei lo. A yang hihte pawl in bel aw cia hehpihna nuai-ah omte. Tua manin nuntakna siangtho zo ni. A hang sikan tawh sangin, sawlna tawh sangin, hoihsa lote khawng sangin ah tua ka gen Pasian hehpihna nuai-ah a gualzote na hih leh i kha sung omkhopnate, kipawlnate ong nuam ding hi. Khutbetna tawh kipsak ziahziah maw le. Halleluiah. Amah nih kiom den ai ve. I kha ankuang sungah worship hi taleng, upa sung hi taleng, khangno, gospel team, ministry khat peuhpeuh ah hih nih kiom den ai ve. Hih le hihte le hihte kiom in, hihte tawh kithuah khop ol lo. Gospel paikhawm le hong hawm thawh den. Siapa zong thu zong ngen nuamsak ing, a kam zong tam lua sa. Topa nong hopih in ciahta ding ci peuh ci lian luat lai zong kihoihsak ken ol lo ai ve. Zong meeting tuak leng hihte hih kibang lo. Gentehna in lungdam bawl ding hi ta. Hiah laizatpi pa, papa hong ding. Lungdam bawl ciangin ah bang go leng hoihsa na uh hiam aw, Zenda Pa Thang khat hong ding to. Tukum pen COVID-19 tawh kisai zong kisawt kikha lo, i kha hawm kei in ah meipum khat, ganpi khat go ni. Tu, ganpi tu. Pa Lian hong ding to. Ken kine thei kim khol lo ganpi sa zong nate vok hi le hoihsa ngei. Vok le bawng Zenda nih lut. Gengen sauveipi tak kamkumna a om khit ciangin mai-ah i sia puak dingin kai min zo lo. Kikumkum, kikumkum in ah tua le hih lai-ah Pa Thang pen amah sikan tawhte pawl ahih cianga a kikupkop takte hong hehta in ah, bawng na cih kei ding uh le hong telsiam vo. Pa Pau, ko innkuan hong pai thei kei nung ei. Amau innkuan pai lo ahih cianga a makpate zong pai lo. A zi i sanggamte zong pai lo. Inn 50 khawng sukha mawk ai ve. Lawmte nek nuam nek lai-a ne kha nawn lo. Tua le hih lai-a hehpihna pen Pa Lian pen hong ding. Oh, guai, sorry, sorry. Ken a kinek kim theih zawk khak le a ci kha pak hing. Lungdam bawl bawl ding cih tua thupi hi lel, a vok a bawng a sial a kul hi kei. Ok, Pa Thang cih mah ci zaw ni ei. Cin aman ama ang khia thei ai ve. Hehpihna tawh ten amau a khia thei e. Tua om ai ve i Tuiphum sungah pen. Tua ciah kha sungah zong tua. Hihte tawh i kithuah le ol dek lo. Thunget han mahmah ta le gilo mawk ai ve. Thu zong a sia lama en den. Tan 10 hong hihte kiangah pai ding, hihte kiang zong pai ding, tun hiah siate en thei mahmah ding. Tan 10 om lungdam kohna pai tuaktuak leng. Inntekte thuzaksakna pulaksak lete thuatchet kibang lo. Hehpihnate kiang va pai lecin hong ding to. Bang le bang le tuni siate nong pai, upate nong pai uh lungdam ei. Ka tanu zong lai hai cih taka hai hinah. Hehpihna, Pasian hehpihna liuleu tawh hong hin thu zong ngen zo lo ko. Ngen ngei lo maw, nang nget lua uh. A hiang tuate gen lo. A thu zong a ngen zo hi ko, a song hoih a zong koih zo kei ung. A lai zong a haipi ong ong lai zang hi vo cin. A thugen a zawh mang kapin ong tu mai e. Hiten a pai tak ciangah bel ong ding to. Halleluiah, halleluiah, ong ci zalzal in. Kiphatsakna le kisialna bel hi kei in, a pa tawh Karmel mualah ni sagih vilvel an ka tan uh hinah. Halleluiah. Zong tang takpi a zuau zong hi lo ve. Ong tuang napin ling nei mawk a. I thunget dan ding khong bei gawp e. Hanthawn ding hi lo, i pahtawina ngom tuan nawn lo hi mai ve. Tua hi mawk ai ve. Tua cianga hihte pen kiniamkhiat ai ve. Bang hang? Hehpihna tawh gupna ngahte kiniamkhiat ai ve. Kiniamkhiat i cih pen maw, lungsim niamkhiat ten Pasian mu ding. Ahi ci kun khuankhuante khawng hi lo ai ve. Tuate pumpi niamkhiat. Pumpi, lungsim niamkhiat a tangkhia ding. Lungsim niamkhiat i thei nuamna. Gentehna in ken khuavalnu kong cih phei sesa leh nang zong kithei ve ong cih le bel lem lo. Tuni ka kikhop le Sia Thawn in mi lakah khuavalnu ong ci lai zang e. Ka kitheih loh hang khuaval khat hi dingin ka kipuah phat kul e. Lungsim niamkhiat tua hi ziau lel. Ei bel a pawl uh a bang man nongin kingeina seh cianga sawltak Paul in leitung mi khempeuh lak a mawh pen hing a cih mah bangin kei zong a mawh pen ka hi hi ci napi hangin i mawhna ciah lian a leisang kigen le ut lo hi ve. Aina, mawhna nei cih pen thauhkhan in, i mawhna lian hong kigen le letkhan lo. Thauhkhan in letkhan lo. Tua hi mawk ai ve. Tua hi ciang ha. Hih sungah, hehpihna sungah pen, i kitheih loh kala, kiniamkhiat taktakte, i kiniamkhiat lam kithei lo hi. Heh, kiniamkhiat i cih ciangah, Sia Thawng Lo in, kiniamkhiat pen a baih loh ding dan pen, kei a kiniamkhiat hing cih na kiphawkte a kiphasak lo ta hi te ci ahih ciangah. Kiniamkhiat taktakte a kiniamkhiat lam amah kiphawk lo ai ve. Kiniamkhiat i cih kuate, hehpihna hi, gupna ka ngahna pen kei hoihna hang hi lo. Inn ka neihna zong kei ka thaman hi lo. An ka tanzawhna zong hehpihna hangah a tangzo hi zaw ing. Aina, mawtaw ka neihna zong hehpihna hi. Leitungah a thupha sangte zong pen a thaman khat zong om lo ahih ciangah hehpihna hite kiphasak lo hi ta ai ve. Amen. Thu ka ngetnget le i cih khawngte pen a taktak kikhial pian ai ve. Hehpihna sungah. Tua ahih manin ah na nget laite na thaman suak a ve. Na ngetnget zawhna zong hehpihna hanga ngen zo hi zaw lai ci. Hehpihna limtakin na tel nak le na nuntakna hong limci mahmah ding hi ei guai. Hehpihna na tel le ci lo ka hi, limtakin na tel le. Darwin thi thu na tel ahih ciangah bang ci ei ta. Lumin ka ihmu a khuavak ta ahih manin ka tho hi ci lo ai ve. Topan hong kem ahih man ka tho hi. Lupsuk nang ta vuan, thawh nang tawh kisai nawn lo. Hehpihna bek tawh. Khuavak sialsial a kitho hi lo, akkhuan sial a kitho hi lo. Ya, misi lugei khat a ak lui sagih khong koih ve. Leitung bei dong tho lo ding. An na sum neih khempeuh tawh na a vang aite, na neih khempeuh hensuk thei. A lenkhiat nang tawh kisai nawn lo. Tuate nangawn hehpihna hi ci i theih takteh. Halleluiah. Khut beng ziazia, khut beng ziazia. Halleluiah, halleluiah. Tua hi ciangah kiphatsak nading om lo ci-a la i sak takteh ngawng tung siah bek tawh sa nawn lo dingin awm pan hong pai deh. Aina. Ei a bel, nangmah bel sekpa kei tung man bang. Khauh lo deuh ai ve. Tua hi ciangah sunglam pana pulak dingin Topan thupha hong pia ta hen. Hei! Hei! Hehpihna i tel theina le guai. Lungdam hang ei, a tom thei pena Jonah banga tai kawma i gen hi ei. Halleluiah. Tua hi ciangah hih le hih pen kiom in tua ciah hih pen i Khristian nun ding hih bekin hehpihna sungah gupna ngah lecin hih tawh nungta dingin. Ahi hang hih bek tawh nong om le landet le tuak teng pil hi lo, kipilsak ahih ciah ling nei ahi ve. Pilna pen dynamo na kipilsakte dynamo hin bom. Aina. Piangthak ciang pen dynamo hin mi tawh kikhawl thei, kipiangthaksakte dynamo ahi ve. Antang ciangin hong om ling leng lete dynamo hin kitangsak cianga dynamite bom lian hin kiphasak kei a, an i tansang ne phiphet dingin migi ding hi zia. Pakan li khong viksuk dingin migi hithiat ding lawhcing lo ding hi le lai ve. Antang kei un cih salmon bel hi kei in a lak dan a siam din Topan thupha ta hen. Amen. Amen. Halleluiah. Tua hi, kei hehpihna gen dan tua dan hi mai vo guai. Tua ahih manin hehpihna limtak in i san leh na gamtat pha ding pen bangin hong hilh zaw ding? Hehpihna in hong hilh ding hi zaw hi. Tua ahih manin hong khin to a le khat. Hehpihna limtakin Lai Siangtho lui ah a na sangte pen a masa in ah, David, Samuel nihna a lian 7 a neu 18 ah. Hih ciang ka tun theihna dingin Topa aw, kei kua hi lel a, ka innkuanpih zong bang hi lel ahi hiam? Tua pen hausapa kammal hi kei, senggawngpa i kammal hi kei ei. Bawk khat ciang hi lo, kumpipa khat i kammal hi ei. Amen. Lian mahmah lel a ve, David cih pen kumpi mawk hi ven. Ahi hang aman bang hi lel ka hiam, ka innkuante zong bang hi lel hiam? Hehpihna ahihna, tuucinna pana kumpi tokhom a hong koih, kei kua hi lel ka hiam? Ei hi leng bel bang ci ding hia? Topa aw, na hehpihna bel hi mai na, ahi zong tawm khat hong gen leng kisialhna bel hi kei na. Tua Goliath ka kap lai-a zong maw, a suangtang khat ka lawh dan zong tuak bauh ka ke. Kai ci maw, kha bauh lai zang e. Khawng peuh ci zalzal deuh kisial baih ngel ih cianga. Um pha mahmah ing. I mang a hoih zong kiphasak hi ve hang. A van ang tung nai lo. Ka mangin suang tong kideng leitawisak kei ning. Ka lawmte khat tawh khatvei mawtaw deih dan kikumkum e. Lawm nang bang deihna ci, ken bel Dyna 4x4 kham tungate khat deih ing ci kei, kei zong a gengen le tha ngah kei ka cianga, seivuan sa ta ka cianga, a ngah takpi dinga tuat ta ka cianga, lawm khatvei Khalkha ah hong cim nuai ah hong kisam aite tua na neihte zang ni ka ci le, thei khang maw tua Khalkha bel gamla pian in ci maw ka. Phal lo maw? Om nai lo. Phal lo. Haksa sa, a datsi bek nong thun, sathau bek nong thun ke ci maw kai. Tua hi ciah ei pawl pen a kiphasak pai phil phel mahmahte hi cianga David bang ci, kei kua hi lel ka hi hiam? Hehpihna sangte kammal hi ei. Halleluiah. Hih lai-ah Job a lian 9:21, lungno thanno mihing ta bang hi lel hiam? Job 24 a neu 6 panin ah bang ci hiam cih leh, paubanna ka neih loh hangin a thupi in ka kingaihsun kei hi. Pasian in Job pen mat a piang ngiat hi ei maw? Buai a piang ngiat. Satan kiang bang ci, a paubang lo ci le, a thutang. Hei, ka midik. Job na mu hiam? A paubang lo, a thutang, ka midik Job na mu kha hiam? Kisial ngam. Pasian ngiatin ka midik a paubang lo a ci hi ven. Kiphasak nuam le zong tei a uan lel lo dia. Paubang lo pa hi ngei ci thei ai ve. Pasian ci aite man lel hi ven. Aina, a hiang a mang bang ci, paubang lo ka hi hangin a thupi in kei ka kingaihsun kei hi. Hehpihna limtaka sangte kammal zat hi. Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Hun hong pai pian ta inah, na i hong vik to lai aw le lawm. Khai le, hehpihna a sangte le hehpihna sang lote pen hih hong pai ding. Ko hun khenna na mal kei ungin a vekpi in bel hih ken hih ka suaihsak tawm pak hinah. Hehpihna huna laktohna rapture maw? Inah laktohna. Hih lai-ah i theih dinginah hih hehpihna hun tu laitak gupna ni pen singlamteh tung hin hong gum khin ta, bei ta. Tu laitak pen hehpihna hun kici sanggam aw na piangthak na hiam? Dena upate nah, hei, papi teng, nungak teng, nupi teng hong cih dana hih tengah hehpihna hun ahi ve. Gupna thu a kigengen ahi ve. Aina, tu laitak gupna ngahte a site pen Jesu meitung ciang hong kum cianga kikhel vat dingin Jesu dawnto ding. Korin masa 15:51 ah mitphiat kikal sungin i kikhel vat ding hi ci. Mitphiat kal sungin pumthak nei ning, Pasian a minthang den ta hen cia laisak ahi ve. Jesu meitung ciang hong kum cianga piangthak a site hong thoto ding, Jesu dawn ding. Halleluiah. Piangthak a hing lai-in hih lai-ah nang le kei a tu phingphengte tu laitakin Jesu hong kumin pengkul hong ging vat leh bangci ding? Sisai dingin thosai ding hi lai zang lo. Hih lai-ah na pumpi mahmah phek kha pumpi suak ding ci sin ahi ve. Nak saihlat ngel ve. Hei. Halleluiah. Tun ei teng bang tu laitak Jesu hong kum vat leh a piangthak teng i veka bel kikhel lo ngelngel ding hi ve, a thak teng bek hi le cianga. Aina, nuniang bang a thungip teng na om ding, a phone zong na om ding cianga, hih lai ten ken a phone dei ngei ci ngel ve. Kham khol ve. No kem lut hi te no ci dah ni. A kem lut lote khat ci ni. Kei bang tuzanin laktohna vat khat om le ka phone khatin kham mah lote papite. Pam mah hi ven. Ka cycle bel na kan lote pawlpi a ding nusiat le. Zana. Mission a ding. Hon khat cian lai dingin la na kisa ding. A om lai teng kuamah deih lo teng. Second hand a thak liklek teng na om ding. Hello, hello ci nang ding e. Aina, USA a ei ZBCM lam pawlte bang ci nai vua? Ko Kawlpi a Bethel ei pawlpi teng mang kei ve ung e. A diakin a sia thawn kem bawl lai-a teng mang hi a ve. A sia teng zong om kei. A mawhna thaman uh hi ding hi. Kem budget teng kinak sup mahmah hi. A cih leh USA lamah upate khat in ah, a dang thei kha ngei. Pasian hehpihna tawh ei pawl teng kim ei. A diakdiak in ah numei naupang a lamlam teng mangin ko upa a om ciptep teng ho kim bilbel ung e. Topa thupha hi. Za leu he ngel ve. Bang phamawh se dia. Tua hi ciang a kimang ding hi mawk ai ve. Nipi ni, Sani nite mah zong na om lai ding. Ai na. Inn tungah ka gen a bel a om lai ding pen papau a ka gen hi na. Tun bel amau maite gen nawn dan hi na. Siapa hong ding to ding. A mang teng a man hangin a, ei teng gim lai buang hang. Topa hawh hi thum vei ci ni. Tua la la hi lai a numeite na. Amen. Ai mah kei de. Tua takte lai-at pipa papau la mang ahih manin upa pang dingding hi. Upa pang ding to i cing ta kei zongin ah. Singom lohna gua kizang a cih mah bangin. Papau la mang mawk in a tuna banna kithei kei a zia tate na phone set le la set pei ci mawk in ah. Elijah bek ci la hi ding. Ina kei hong pulak ning ina mai nipi ZBCM Revival teng tung ding maw? Zin do ding ina Sia Thawn hun a nungak gel mah hi ding hi. Cin thu a pulaklak le amah le amah hong kikhasiate. Goi tu teng i man heh hu kei teng tawh ka lungsim khatah thanem kei e, la khat hong suak. Thum vei vilvel hin kinolh thei kei cih lah. A la pen amah thusuak neiten thum vei cih khat omsak se naih ciang ua. Thum vei hi cia cia. A la pen bang la, dingto ni na sa ni na. Min hong sap laitak keimah. Mi a pai khin na hi. Amau a la nungsak. I nuih lunglung hang, mitphiat kikal sunga kikhelna tengah tua kei gen teng Lai Siangtho sungah ki-at lo mah hi. A ki-at lo hang thakhat thu a kikhelvatna piang thei ahi ve. Hi lo hia? A piang ding hi mawk ahi ve. Tua thu dalkhai a khuathak a ka gen kei leh ka zin tunna panah Sia Thawn tua na gen khat mangmat veng ong ci. Kei hong thangah gen sin aw ka ci leh laktohna khat a taktak ahi ve tua pen. Mawm inah, kei zong ka inn khum vum panun leng to ving inah lam nga khong ka len khitte ke kik ing ong ci. Kei zong thangah ke kik cih pen vangam pai lo ding nai ta ve, sunte tentan hong pai o. Ke kik cih bel tanglam vet lo hi bel. Ka cih leh amah zong gual lel nuam lo cianga khel simsim. Ke kik ka cih Sia Thawn eite ge le ci bong maw. A kei nang to hun lo. Hi mawk hi na. Kei nang to hun lo. Laktoh a a pai teng pen piangthak dena hehpihna huna teng bek a pai hi na. Hehpihna huna pai lo teng pen lengto loin bangci ding? Pheilen. A lengto lo teng pheilen. Hiah 666. Hih anti Khazih hong khang ding. Mangmuhna 13, 15, 17, Mate 5:30, Mate 24:13, hih teng bulphuh in a gen ni. Hih anti Khazih in ah amah pen dawimangpa hi pah lel ahi ve. Milim lianpi khat hong bawl ding. Milim lianpi a zawhteh hu hong muam dingin milim hong pau ding. Mi khempeuh in milim pau mu ngei lo ding ahih cianga va en ding. Aman bang ci ding? Pasian hi ei bia vo ci dingin tua milim mai-ah mi khempeuh kun ding. A kun masasa a haksa ding bangmah om lo. Ci ziau ding lele. Hi ci ziau ding. A tua ci khit nak leh a tal ahih kei leh a taklam banah 666 tawh kiciamteh ding. Matpong ten hi pah, Mandalay, Yangon, Tedim, utna peuh Tamu khualzin thei bangmah kicih lo ding. 666 tawh kiciamteh cianga tawntung sihna hell lo a dang om lo. Ciaptehna nam thum om. Ka mite ka Sabbath tawh kiciamteh hi. Sabbath tawh kiciamteh pawl om. Piangthakte bang tawh kiciamteh? Efet 1:13. Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi. Halleluiah. Kha Siangtho tawh ciaptehte koi a pai? Hiah hehpihna hun a pai ahi ve. Hehpihna hun ah. Hih tengah Sabbath tawh kiciamtehte le 666. Ka mite a cih leh ei hi lo, Israel mite. Ka mi a cih ciangah Israel mite, eite pen Gentile hong kici, lawki Pasian nei lote, Kanaan nupinu kiang bangah uite hong ci lai ahi ve. Ahi na, Jesu hanga ta a suak hi bek hi ve. Halleluiah. Khai le, Hih 666 cianga 666 galkap teng pai pah dina keng pai phei ding. He, Jesu na omna ci ding. Jesu um hon khat om phei ve tua lai-ah. Hehpihna suang kha loin gamtatna suang kha bek hina. Aina um mai ing ci. Milim ah na kun dia ci. Kun kei ning. Pai phei inah a ban sattansak pah. Nasa mahmah. Jesu na um nai dia ci. Um mai ing. Milim ah na kun dia, kun kei ning. A mit khelkhiatsak. A khe sattansak. Aina, tua khit takteh a ngawng tan inah si. Tuate pen bang ci hiam cih leh hih lai-ah Mate 24 ah a tawp dongin a thuak zote in hotkhiatna ngah ding hi. Aina, bantanna, ngawngtanna, mit khelkhiatna tawh laivuanna ongte tua hotkhiatna khat om ahi ve. Tua ciah Topa Jesu in hua Mate a lian 5 a neu 30 ah na mit in hong khelhsak leh bang ci, khelkhia in. Na khut in hong khelhsak leh sattan in. Na khe in hong khelhsak leh sattan in. Khut kim, mit kim, khe kim inah hell na pai sang, na khut na khe pe lemin van na pai nop hun hong tung ding hi. A cih teh, hih hunah, hih hehpihna hunah, khut tan lohsa, mit khelkhiat lohsa, ban tan lohsa, ngawng tan kul lohsa inah, hehpihna hangin upna tawh gupna kingah hi, kei hong om un. Ni khat ni takteh hih lai-ah, na mit khelkhia in, na ban sattan in, na khe sattan inah, na lei hun hong tung ding hi, tu laitakin kei hong sang un, a ci ahi ve. Halleluiah. Tu laitakin gupna i ngah nadingin khut tan kul lo. Tu laitak gupna na ngah nadingin na khe tan kul lo. Gupna na ngah nadingin mit khelkhiat kul lo hi. Upna hangah hehpihna tawh gupna hong pia hi. Khut beng in Topa pahtawi ziahziah aw le guai. Halleluiah. Hehpihna hunah i hamphatna. Tua man tunin hehpihna thu kong gen mah bangin hehpihna na san le hehpihna hunah pai dinga, hehpihna na san kei le hehpih lo hunah pai ding. Tua deih i ve. Tua hi cianga Pasian in Topa Jesu inah hih thu ding gen khol ahih cianga, na khut na khe na mitte sattan khelkhiat kul lohsa inah tu laitakin upna tawh kei hong sang un. Hih tengah upna tawh gupna kingah lo, thuakna tawh gupna kingah. Na hamphat mahmah mawk hi bek guai. Amen. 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 Halleluiah. Halleluiah. Khut beng lai sin uh le, tuna lung a dam leh. Halleluiah. Halleluiah. Khatkhat ten bel hong dong bilbel e. Sia Thawn, hih lai-ah i mit khelkhia ngamin, i ban sattan ngamin, i khe, i ngawng tan ngamin, si leng vangam i pai tam hong ci cihciat uh inah. Lai Siangtho in a tan ngam, a si ngamte tung ding ci mawk a te nak tun lo ding. Ahi hang, mi teng khat bangte a tan ngam nih val om lo ding. Kitan kei zaw in um ing. Namdangte na tang zong ei mite um keng. Kuamah nosiat ngam lote in tan zehzah lai zang dei a. Muk tuamah sikha pia bang lela kei a hong kingam lote. Tua hi ciangah hih lai-ah Jesu upna, hehpihna tawh gupna kingah hi. Tentan hong kah un, an hong kivak ding hi. Breakfast tua huna ne dinga, aina, ci-a, an hong kivak dinga, tut hithiatsa gupna thu sang nuam lote in hih lai-ah bang nop ma gupna ngah na dia khut tan zehzah lai zang ding. Lungsim ngaihsutna tawh kithei thei lai lai ve. Tan lo e. I Luseite, i Falamte na tan zong ken ei mi um keng. Gina lawmlawm kha. Hih khawngah phone mangsak lehang zong mek kik leng set peih ci lian. Luseite veng khawng mangsak leng, he tawm a lawm loh ka raw hong kici. Ei mi vengah set peih mai a raw bu. Kawlpau zang kha mawk ing ei. Maisak vo. Zong sang e. Tua hi mawk hai ve. Tua hi ciangah no bek hi kei, kei zong tan ngam kei ning. Tan ngam lo ding ka hih ciangah hehpihna lungdama tan kul lohsa, mit khelkhiat lohsa, hehpihna tawh gupna hong pia. Tu phiuphiau sa hong pia hi mawk ai ve. Halleluiah. 98, 99, hiah ka zawlpa Sia Peter Khai Zong pa kum nih ACT Revival pai. A kum bangzahna le khat amah Sia Peter tawh kithuah kha. A khat bel amau khuate mai-ah Sia Thawn mah tawh zong kithuah kha bilbel. Tua Tedim ah CMBC biakinn ah Jesu nungzuihna tentan hong pia uh ahi ve. Jesu hanga sih ngamna tentan hong pia. Thuak le thuak ding, ngawngtan a kul le zong ci kei. Pianthak tung ai cia lawp lua nu aw, sih nading khat om pak lo dih ven ci. A sihna ngam lo le lai ciang a ngawngtanna pak ete nu aw ka ngawng aw. Phal lua e. Pianthak tung hin kilawp lua e. A tua teng tawh Nipi ni nitaka revival khahkhiatna om. Zong ENM lan len inah hong kiciamsak mawk uh ahi ve. Kiciam pah lian. Len ka sia ka hing zong ka uniform uh tawh e. Ta ding den lan a si ngam teng e. Ka sia ka hing zongin Jesu nung ka zui ding hi. Tai lo ding, nungkik lo ding. Len mipi ding. Khazih galkapte in na galsim ding kuan uh cih la kisan ko mipi laizanga pai phei a lan tawh ko a si ngamte Khazih galkap teng pai lo la. Si ngam e, biakinn sung hi ven. Pulpit tung khawng si ngam e, si na diam lo le lai cia maw. Ei khawng zong kikhemkhem mawk hi ve. Tua leh ko Muizawl ah hua Laitui ah Ciau lamah ya hei lei phei teng bang teng lak ko pang kha. Tua teng Satan ngah pasal thum numei thum. Laitui ah hun zang khutbeng ziahziah awng ziahziah. Sih nading om lo ngawn ah ciah nuam lua. A zingsangte pai phei la, Laitui galah Mithila Hotel zong kici amau bel Zo ciang zong cin inn nga khawng inn guk khawng om ling leng e. Haimual mawtaw pen CNA tapongten 10 khawng na hal e. Mawtaw kuang thau khawng pak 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 ci ging ka gah tu le paden pau khawng mi khawng leng khia kei e. Ka lawmte uh a mit uh tol phei ta ta ta. Kei zong khel tat. Sia na khat e, zana i lan lete. Ka sia ka hing zongin cih dan khat ai na. Kul kei, tuate tuam hi. Kei zong ka zuau hin lau kai cia ka khedap tawmin makhel. Laitui dong ta in ko ka numei thum teng uh nusia. Laitui dong tun nai lang khit teng tung nangnang uh. Khedap khau kitat tawh. Pek khau kitat tawh. A khe khong liam kei hong kap phei uh zawzen. Pasal thum tawh kithuang nusia lawmlawm. Ka lawmten dawng ngam lo keimah kamtam. Lau hi ve hang laizang bang tawh. Tua thau ging pen ko hong kikap hi lo. A ging ka ga zak uh hi lai. Guai tuate na ngawng tan lo lo kei sinte. No teng zong hong lamen ve va khol keng. Tua cianga gupna ngah nadinga ban tau lo, tan lo lo ding pawl om kei zaw pian hangin. Tu laitak tut phiuphiau sa a, tua ni ciangin papi pawl tentan kah ding, nupi pawl, nungak pawl, tangval pawl hong kicih laitakin delh lehang mi hampha hi hang hi. Khutbengin Topa pahtawi ziahziah ni guai.